Tere tulemast taas kord kuulama Uncast podcasti. Tänases saates Arto, Anatoli ja Reimo, nagu ikka. Ja täna kõneleme sellisel teemal nagu depressioon, aga lisaks sellele ka sellisel lisateemal nagu ettevõtja mindset või ettevõtja mõtteviis. Ja need kaks teemat saab kenasti oma vahel ühendada ja seda me tänases saates kindlasti ka teeme. Ja eesmärk nagu ikka on mitte ainult lihtsalt rääkida, vaid ka tuua välja lahendusi ja aidata luua suuremat selgust inimeste ellu, et igaüks võiks paremini aru saada, kuidas teha paremaid otsuseid ja valikuid oma elus. Nii et tere tulemast, Reimo ja Anatoli. Tere. Tere. Alustame siis vast sellest depressiivsemast poolest, ehk siis ütleme depressioonist ja räägime selle vast lahti. Ning kõigepealt eile tegin natukene ka siin uurimist tibakese ja küsisin ühelt lähedaselt depressiooni kohta rohkem ja et kuidas tema seda mõistab ja siis ta leidis mulle ühe definitsiooni ka selle kohta. Ja see definitsioon on võetud muuseas siis Tartu ülikooli kliinikumi veebilehelt, kus on kirjas. Depressioon on püsivalt väljendunud meeleolu alanemine, millega kaasneb elurõõmu kadumine, energia vähenemine ning mille tulemusel langeb toimetuleku võime ja elukvaliteet. Ja nagu ma siis aru sain, siis sellel on ilmselt erinevad põhjused, sest et depressioonid on ilmselt ka erinevad, aga sümptomid on üpriski palju nagu kattuvad. Et nii-öelda see, kuidas ta nagu välja lööb, et ongi see eluisutus ja rõõmu ei tunne millestki edasi, eks ole. Et siis... Ja täna siis vaatame üle neid põhjuseid ja mida siis sellega saab ette võtta. Aga enne kõike ma usun, et üks olulisemaid asju, mis puudutab seda depressiooni osa ja millega inimesed võitlevad, on see kas siis üksildus või siis see tunne, et sellest nagu ei pääse välja ja keegi ei mõista ka, et mis olukord on. Et nagu keegi saru, et mis nagu toimub, et millega nii-öelda see võitlus käib. Ja see põhjustab ilmselt seda üksindust ja seda tunnet ka, et, et keegi ei mõista mind ja keegi võibolla ei tahagi mõista või suudagi ja ma olen siin oma ette. Et tugigi tegelikkuses see ei vastu tõele, eks ju. Et see on nii-öelda sisse suumitud vaade, sest et on väga palju teisi, kes on samuti sarnases olukorras ja kindlasti mõistavad selles mõistes. Aga äkki alustuseks tahategi omalt poolt ka juba midagi lisada, et äkki Reimo sulle mõtteid, et enne kui ma siin oma monoloogiga jätkan. Mul on endal depressiooniga kogemusi olnud siin eriti 90-ndatel, kui ma kolisin ühest linnast teise ja kõik olid võõrad ja nii edasi. Jah, see definitsioon peab paika, aga noh, see inimesel, kes ei ole seda kogenud, ei ütle see muidugi reaalsuse kohta midagi. Et, nagu see enne saadet välja tõid, et kui keegi kurdab migreeni üle, kroonilise nii-öelda migreeni üle ja teine ütleb, et jah, et mul ka pea valutas kunagi. Et on näha, et inimene ei mõista, millest teine räägib. Et jah, siin ütleme, noh, ma olen rääkinud siin eriti terve ihu saates, kuidas inimese energia võib minna noh, väga madalale seoses toitumisega. Ütleme, neerupealised saavad kannatada nüüd nagu energiakanalid inimese keha füüsilisel tasandil, et nii palju kui mina mõistan. Ja noh, see depressioon on jah selline, et sul ei ole millegi vastu huvi ja hästi selline tühi ja selline valus tunne on. Ja tihti ei mõista ka, et kus see tuleb ja mida teha ja et mis siis nii väga muutunud on, väliskeskkond ei pruugigi nii hull olla. Ütleme siis 90-ndatel koolisin elama ühikasse, noh, tuli selline, magasin, ütleme, jalgad etta voodi madratsi peal, ütleme, seal kuskil, põrandal kuskil ja toast voorisid kogu aeg tundmatud inimesed läbi ja ei olnud üldse mõnus olla kolmekisi toas ja nii edasi. Võõras keskkond, ja. Aga mingi hetk nagu andis veidi järele ja no, ei tea
ei oska siia, no nüüd ma oskan küll võib-olla paremini mõista, et kus see tuli ja ma sellest räägin vähek hiljem. Et võib-olla Anatoolil on midagi lisada. Jah. Endal sügavat depressiooni pole olnud õnneks ja ei soovi seda kellelegi. Aga jah, selles suhtes on minu meelest ülimalt tänuväärne, et sellise saate formaadis sellest räägime, et see depressiooniga seotud info oleks siis selgem, et see ei oleks nii võõras ja kuna tõesti, no, see on selline paraku väga levinud mure ja see on siis selle tõttu keerukas, et vaatad inimesel otsa ja mõtled, et no, tal on käed jalad küljes ja kõik nagu korras ja mis toimub, et miks see ei tegutse piisavalt või miks magab nii palju või nii edasi, et tekib selline nii-öelda mõte, et kas tõesti saab nii laisk olla või ja, nagu, ja saad samal ajal aru, et see ei ole nagu tahtlik, et inimene sooviks olla nii-öelda aktiivne ja tegutseda ja jaksata ja nii-öelda osaleda rohkem ühiskonna toimetustes, aga ja ongi need sellised negatiivsed mõtted ja kogu aeg selline sisemine võitlus, mis ei paista välja, aga mis nagu kurnab täielikult nii-öelda vaimses mõttes. Ja mulle väga meeldib taipamine, mis hiljuti tekis, et kui on üsna palju olnud juttu sellest, et depressiivset olukorda lahendada, tuleb leida viis, kuidas siis oma tass täita ja siis selline tassi täitmise siis kontseptsioon, et mis siis nii-öelda no, vaimse tervise vitamiinid, et piisav puhkus, liikumine, tervislik toit, sosiaalsus, head suhted. Aga kui tass on mõrane, et sa nii-öelda, teed selle pingutuse, nii-öelda, ajad ennast näiteks õue jalutuskäigule ja siis nii-öelda, just kui korraks on parem, aga nii-öelda, hästi kergesti läheb seda asja jälle tühjaks, et ma näen, et tuleb nagu tähelepanu suunata sellele, et miks on tass mõrane või nagu kuhu see energia kaob, et seal on kindlasti erinevaid tegureid ja see on sügavalt individuaalne probleem, millega tuleb siis no, arvestada, et kõigil ühtemoodi lahendada seda ei saa. Et no, ma näen, et siin tuleb pilk pöörata selles suunas, et milline oli lapsepõlv, kuidas on lood enesuhkusega näiteks. Et miks on näiteks enesehinnang kehv või miks on palju negatiivseid mõtteid. Et kas see on sellest, et no, lapsena ei saanud piisavalt armastust, sai liiga palju kriitikat ja kuidagi selline, et kust muutus siis see enesehinnang kriitiliseks. Ja jah, ma siin saates saame siis rohkem rääkida sellest, et mis on need head asjad, millele siis tähelepanu pöörata, mida märgata ja annan sõna Artole üle. No nii, tänud. Ja, et ühesõnaga saate kuulajatele tahame ka mõista anda seda, et võtame depressiooni kui reaalset asja ja saame aru, et tegemist ei ole lihtsalt ajutise masenduse või mingisuguse asjaga. Et vaid, et depressioon on ikkagi sügav probleem, mis võib kesta aastaid ja nagu, millest nagu väga raske on välja saada. Et tõsin asi. Ja siis nii uurisin siin ühe lähedase käest, kes on kogenud ka, ütleme, sellist no, ajutist depressiooni. Ja ta ütles, et ta on ise uurinud seda rohkem ja siis ta ütles, et see tihti peale on tingitud ajukeemia nagu kehvast seisukorrast või nagu tajukeemia on sassis nii-öelda. Ja et see võib tekkida sellest, et kas on olnud mingi tugev üleelamine, näiteks lähedase kaotus. Ja kui sellega ei tegele, siis on see tasapisi tekkiv krooniliseks depressiooniks kujunev. Ja siis on näiteks füüsiline haigus, millega võib kaasneda depressioon, et tunned, et, no, et no, elu on nii allamäge veerend ja midagi teha ei saa ja kuidagi nii lõksus ja siis see tekitab tunde, et ta pole just mõtet pingutada ja midagi siukest, eks ole. Et siuke lootusetuse ja käega löömise tunne tekib ilmselt siis. Või mõte vähemalt. Alguses on see ikkagi mõte, mitte tunne. Ja peamiselt, sest et mõtted seal mängivad ka rolli, mis puudutab tundeid. Aga lisaks ka näiteks pikaaegne stress ja õnnetu olemine. Näiteks läks
suhtest laiali või töö on selline olnud, kus on, mis on olnud rusuv ja vastumeelne, näiteks pikalt teinud vastumeelset tööd. Ja teeb ära mingi klõpsist ühel hetkel, kus ajuliselt ei suuda enam ja vaim ka mitte. Ja siis ongi nii-öelda, et see seis nii kehvaks muutunud juba, et see aju keemia läheb mingil määral nii-öelda rivist välja. Noh, küsimus, kas seda taastada saab, kindlasti saab, lihtsalt teatud aineid on sinna ajule vaja, et see asi uuesti töötaks normaalselt. Ja see sama inimene muide ka tunnistas, et tal on olnud sellist olukorda, kus see depressiooni hood või sellised efektid on tulnud peale lihtsalt täiesti lambist, lihtsalt ootamatult. Ütleb, et tsiteerin, ma ei tea, mis minuga toimub, nagu must kott oleks pähe tõmmatud. Mitte miski ei paku rõõmu, mitte midagi ei taha teha. Absoluutselt mitte miski ei motiveeri, unistamine tundub ka mõttetu. Tundub täiesti lootusetus, ei saa aru, miks nii tunned. Nagu vihma pilv kuskilt tuli. Pimedus, tühjus, kurbus. Isegi ei suuda tegutseda, isegi kui oled terve mõistuse juures. Tunne on sõike mõttetu. Ja et ka lisas sinna juurde, et asi, mis muidu pakub nii palju rõõmu, oli asendatud mõttetu, lootusetu, masendava tundega ja isegi lemmik toite pakkunud rõõmu. Et põhimõtteliselt ongi võimetus tunda rõõmu, lootust ja tegutseda. Ei suuda isegi naerda, või see on nagu väga raske seda teha. Ja see võib olla kohati isegi raskem kui füüsiliselt haige olla, selles mõttes, et füüsiliselt haige inimene võib olla ka nii-öelda täitsa elujõus sisemiselt ja ütleme olla rõõmus ja nedaseks, teha nalle ja nedasi, unistused olemas. Aga jah, et depressioon on invaliidistav. Ja siis ongi see, et, no, et palju inimesi ei tea, mis sellega pihta hakata, et ongi äkki mulje, et sellest nagu ei pääse just kui või ei tea, mis sellega ette võtta. Vaatame siis mõned põhjused üle, et mis seal taga võib olla, et Anatoli ja Reimo vist kõbara mingil määral mainisid, et sõltub sellest atmosfäärist ja noh, mingil määral ja sellest, kuidas lapsepõlv on olnud, et kuidas on olnud kohtlemine. No ongi see, et kui on olnud näiteks vägivald kodus ja ütleme, lapsega väga halb käitumine, pikaajaline stress, võibolla väär kohtlemine, lisaks ka hormonaalsed muutused näiteks, et naistel näiteks sünnituse järgselt mingid hormonaalsed muutused, madal enese hinnang näiteks mõjutab kaasa, siis päevavalguse vähenemine, mis võib olla, ütleme siis aasta ajast tingitud, krooniline alkoholi või narkootikumide tarvitamine, mis muudab ajukeemiat ja need asi. Aga ma ise mõtlen selle peale, et ma tean kahte varianti veel, mis on väga suure tõenäosusega veel lisaks depressioonide põhjused, kui mujalt nagu otsida ei oska. Et üks on siis kehas ringi tegutsevad parasiidid, ütleme väiksed lameussid ja mis need on need ringussid ja millega inimese keha on nakatunud. Ja ütleme need väiksed mikrotegelased seal lasevad kehas ringi, paljunevad, tekitavad väljaheiteid, söövad toitaineid, elavad oma elu ja nii-öelda vahepeal seal lagunevad ja teevad igast muud jama, võtavad seal mingit nii-öelda organeid üle ja igast asju vaata. Et siis võibolla mõned poevad kuskil aju ka. Mingisugune parasiit seal ajus vahepeal võibolla tegutseb või kuskilt pidi nüüd, kui mõjutab seda aju, ütleme nii, et mis selle osas teha, et pärast vaatame ka. Ja teine asi on siis tumedad vaimud, kes vaimumaailmas nii-öelda siin maatasandil ka ringi tegutsevad ja käivadki spetsiaalselt muideks inimesi mõjutamas ja eriti need, kes on sellised, ütleme, kalduvad juba isegi, ütleme, sinna tumeda poole ja negatiivsuse suunas, et neid on nagu veel lihtsam isegi lükata sinna sellesse allamäge, eks ole. Ja ongi, osad lihtsalt pahatahtlikud vaimud käivadki meelega annas negatiivseid nii-öelda sellised mõjusid ja mõtteid, sundmõtteid teinekord isegi ja halba inspiratsiooni ja mida kõike. Et lihtsalt sellega tuleb ka arvestada. Ja nende osas tasub paluda lihtsalt kaitset, et nii-öelda jumala kaitset nende tegelaste suhtes ja nende mõjude suhtes ja ma olen täheldanud ise, et see töötab päris hästi. Nii et siin koha peal on palve päris suureks abiks. Aga jah, siis enne kui lähme, ütleme siin lahenduste juurde, kas tahate veel omalt poolt midagi lisada? Ma räägiks siis omalt poolt ka põhjustes korra. Et jah, nagu sa mainisid, seal on nagu kolm põhilist mõjutajat, on füsioloogiline keskkond ja siis vaimsed mõjud. Füsioloogiline, sa rääksid siin näiteks ajukeemiast,
No, mina leian, et pole olemas mingit eraldi aju keemiat, on kogu keha keemia. Ja see kogu keha keemia on muidugi mõjutatud toidust, mida sa sööd. Ja juhul, kui sa tarvitad mingid preparaat, eks ole, olgu need ravimid, süstid või muud nii-öelda narkootikumid, siis see kõik mõjutab keha olukorda. Teine on siis jah, see keskkond ja kolmas see vaimne sfäär. Noh, ma vist juba mainisin. Aga mina leian, et kõige põhiline asja vundament on nagu ikkagi see füsioloogiline pool. Sest teame siin kõik, et vaesed inimesed kuskil Indias võivad olla vägagi, vägagi elurõõmsed. Ja. Et see keskkond, elukeskkond on neil võibolla seal väga halb meiega võrreldes siin, aga nad ei näe selle niimoodi, see jäiri neid, sest neil tervis on hetkel on hea ja see depressioon ei pääse neile ligi nii-öelda. Ja sama lugu on selle vaimse sfääriga, et kui inimese keha on tugev, siis nad ei ole avatud niivõrd vaimsetele mõjudele. Et ja esimene asja on inimese füsioloogia hävitada, tervis hävitada ja nõrgestada. Et siis on inim muutub järjest vastuvõtlikumaks välistele mõjudele nii siin maailmas kui ka vaimu maailmas. Et ma annaks sõna edasi Anatoolile ehk. Jah, leian, et siin tuleb ikkagi aru saada, et kui on tekinud sümptomid, probleemid, et siis mis on need põhjused, et mis on siis viinud selle olukorrani, et on need, et see tervis on kehv, jõuetus, depressioon, kõik, mis sellega kaasneb. Ja siin on, loomulik tuleb aru saada, et see, kes on sügaval augus, et temale rääkida võibolla palve tegemisest või et hingetasandi olulisest, et see võib olla nüüd selline keeruline või et see ei kõneta, sest lihtsalt kuidagi kauge või et ei teki seda nagu seost sellega, et tänuväärne, et on olemas erisugused stimulandid, dopingud või nii-öelda, et kuidas seda nimetada, et kui inimene, kui võtta antidepressant, et mis aitavad nagu seda midagi seal kehas just kui korra stimuleerida, et olukord tunduks helgem või ja nii edasi, või vitamiinid või mida on soovitanud ja mida on nagu läbi proovitud ja kellel mis on mõjunud. Ma näen ikkagi, et kui oluline on aru saada, et kõik algab sellest hingetasandist, et nii-öelda tulles tagasi täitsa selle juurde, et me sünnime siia ilma, meil on keha, vaim, nii-öelda kõik selles suhtes algab sellest, et milline on see hingekonditsioon, sest nii palju on näiteid sellest, et kui ongi see vaim on tugev, et siis see väline mõjutus ei tee sellist kahju, nii-öelda siin on erinevad katsed, et näiteks ma ei tea, inimene, kes on nii-öelda näiteks Wim Hofi näide, et see hingamisharjutuse tegemisega, et nii-öelda sa olete oma vaimu ja sellise nii-öelda selle üles ehitanud seest poolt nii tugeva, et ütleme, kui sa isegi sul süsitakse mingi haigustekitaja, nii-öelda parasiit või mis iganes bakter, siis keha lihtsalt saab sellest üsna kiiresti jagu ja see ei teki sellist nii-öelda seisundi halvenemist, mis paraku tavaliselt võib tekida. Ja siin ma näengi, et fookus on liialt nagu suunatud pealiskaudses kihtidesse, et meil on sümptom, mis sümptomid leevendab ja see on, et kui tegeledagi ainult sümptomitega, siis probleem ei kao ja tekib see olukord, et ma ei tea, kas elu lõpuni peab mingi, just kui peab mingi ravimeid tarbima või et ei teki sellist, see konditsioon ei parane nii kiiresti
ja ütleme see potentsiaal, mis on inimeses sees peidus, et see ei saa nii-öelda väljenduda. Ja ma näen, et tuleb vaadata nii-öelda, inimest kui tervikult laiemalt, et mida teaduslikult meditsiiniliselt on nagu keerulisem teha, et just see, millega peaks iga inimene just ise, nii-öelda, mitte keegi väljaspoolt ei saa inimest, teist inimest seespoolt terveks teha, noh, selles suhtes seal peab tekkima selline üks ühele siis selline kommunikatsioon või et see tekib, peab tekkima see usaldus või et kui näiteks keegi paneb käed peale või teeb teise eest palve, et väga tore, et on sellised inimesi, kes selles suunas liiguvad ja kes soovivad seda teistele siis sellist tuge pakkuda, aga pikas plaanis on ikkagi oluline, et iga inimene ise leiaks need tööriistad, mis on tema jaoks vajalikud ja ta saaks aru, et tema tervis ja tema heaolu on tema enda kätes ja keegi väljaspoolt ei saa nii-öelda tulla ja võlu väga terveks ravida, et see tahe peab tekkima seest poolt. Ja ma näen, et väga oluline on see, et inimene leiaks elu jooksul piisavalt aega mõtiskleda selle üle, et mis on nii-öelda tema eksisteerimise eesmärk, et mille jaoks ta siin on olemas, et sellest algab tegelikult kõik, et kui see eesmärk on ähmane ja see puudub, siis sealt algab, noh, mingis mõttes see on üks nii-öelda juurpõhjustest, nii-öelda, mis viib selleni, et tekivad mingid probleemid, satutakse mingitesse kummalistesse olukordadesse ja selline, noh, asjad on pilla palla ja lastakse nii-öelda endast väntsutada ja nii-öelda igasugused parasiidid asjad jäävad külge, et kuna ja, inimene peab teadustama, mida ta siin elus teeb, mille jaoks ta eksisteerib, nii-öelda, kuhu poole ta liigub, et mis on tema selle eksistentsi mõte, et ütleme, kui oled lapsevanema rollis, loomulikult osa sellest on lapse kasvatamine, toetamine, aga see ikkagi see ise enda, teadlikus ise endas peab jääma. Jaa, ma saaks siia kohe kenasti lisada, nii et tänud Anatoli ja samuti tänud Reimo, et need on olnud väga väärt mõtted. Ma mõtlen seda, et mis puudutab seda vastutuse võtmist ja sellist tõesti aru saamist, et miks ma olemas olen üldse ja mis minu olemise mõte on ja nedaseks ole. Et see on asi, mille osas inimestel, kas noh, paljudel inimestel ilmselt veel ei ole täna vastust, või nad ei otsigi seda vastust aktiivselt. Nüüd küsimus, kas mina olen selle vastuse leidnud? Ma usun, et enda jaoks olen küll ja ma usun, et see võiks üpriski universaalselt, ütleme, kehtida ka ütleme, kõigi inimeste jaoks, vähemalt nii ma mõtlen ja loodan. Asi on selles, et kui ma korra mõtlen tagasi, et tegelikult ükski laps ei sünni ju siia depressioonis või depressiivsena, ma ei usu, et ühtegi inimest, ütleme siis pean silmas inimese hinge, ehk seda päris olendit ennast, mitte seda füüsilist keha. Me oleme enamatkuliselt see füüsiline keha, me oleme see hing, kellel on vaim, ehk siis ütleme see vaimukeha ja see, et ütleme siis meie hingest väljuvad energiad, mida nimetatakse siis ütleme selleks vaimuks või auraks või atmosfääriks või mis iganes. Ja siis on see füüsiline keha või see kest või see bioloogiline keha, milles me siin oleme, eks ju, hetkel ajutaselt. Et need nii-öelda päris meie, kes me oleme loodud looja poolt, kui suur on tõenäosus, et me oleme loodud lihtsalt kasutu, mõtetu, igava elu jaoks. Ebavajalikud olendid, loodudki selleks, et olla depressioonis, olla ilma mõteta, lihtsalt tuijata, vahtida niisama elu maha ja mitte midagi ette võtta. No, kui suur see tõenäosus võiks olla? Minu jaoks on see tõenäosuse protsent null. See ei lähe kohe minu loogikaga ja minu kogemuste ja minu 20-aastase ja kauema nii-öelda vaatluse ja uurimistöö tulemusena kohe kuidagi kokku. Ehk et see ei ole sest võimalik. Mis tähendab seda, et ükski inimene ei ole loodud olema depressioonis. See on ebanormaalne konditsioon ja see ei ole see ka asi, mida peaks omaks võtma, et see ei ole see, et kuidas peaks elast identifitseerima selles mõistes, et mina olengi see depressiivne inimene. Kõik teised on rõõmsad, aga mina otsustan, et mina olen see depressiivne ja ma jään selle juurde, sest mina juba kord olen selline. Ma ei saa midagi teha.
Et see on nagu selline otsustamine, et oh, ma olen siis see offer ja vaene mina ja elu on läbi ja nüüd pole meiegi teha vaata. Et see on see, et inimene tegelikult ei tea, kes ta on ja miks ta on edasi. Ja ma meelega sõnastasin selle nii, nagu ma sõnastasin, et natukene nii-öelda meelega ärritada mõnda, kui mõni ärritub selle peale, sest et see ärritumine on ka kasulikum kui lihtsalt tuimaks jäämine antud olukorras. Ja küsimus on selles, et kes me oleme? Ja kui me oleme loodud looja sarnaselt ja looja on armastus, jumalik armastus enne kõike küll, siis meie oleme samuti armastus. Küll meil kõigil on inimlik armastus hinges ja see, mis on meie põhikomponent või koostis osa või peamine loomus. Ja armastus on see, mis annab ka tegelikult meie elule mõtte. Ja armastus ongi elu mõte sisuliselt, võiks öelda. Ja ma saan aru, et depressioonis olles ei ole lihtne kogeda armastust ja kogeda rõõmu elu mõtet. See on mõistetav, et nii on. Ja? Küsimus on kõigile depressioonis olijatele. Ainult üks. Kas sa tahad, et midagi muutuks või sa ei taha? Et küsimus on, et kas sa tahadki selle depressiooniga jätkata või sa ei taha jätkata? Et siin on nagu see asi, mis tuleb ära otsustada. Et kui on see, et okei, ma tahan jätkata, no siis ei saa keegi sind aidata. Kahju küll, sest et sa ise tahad sellesse konditsiooni jääda ja keegi ei hakka siin nii-öelda vägisi sellest välja kiskuma, sest et noh, ma ise mõtlen, et sellel juhul ma austaksin sellise inimese otsust. Et kuigi ma ei näe, et see oleks nagu mõistlik või hea otsus, et tegelikult tema endale ka. Ta ei ole loodud elama nii või olema nii või funktsioneerima nii, suhtuma nii. Ma saan aru, et okei, ajutiselt sa koged, mis see on, sa tunned, et sa ei taha seda tegelikult ja sa tahad sest välja saada, eks ole. See oleks minu arvates nagu loogiline ja loomulik käitumine või ütleme selline, aga noh, see on mina, kuidas mina asju näen, eks. Teine variant on siis see, et need, kes tegelikult tahavad, aga ei jaksa välja tulla või ei tea, kuidas välja tulla. Et see on nagu väga raske, aga põhiline on teada, et on olemas lootus. Ükski selline negatiivne konditsioon ei ole fikseeritud terveks igavikuks. Sellest tuleb aru saada. See tähendab seda, et lootust on. Ja lootust muutustel on olemas, sest et kui oli võimalik muutus sinna halva suunas, siis tegelikkuses on muutus sinna ka paremuse suunas tagasi ka olemas. Et ei saa olla niimoodi, et ei saa tagasi. Inimene on taastuv organism või taastuv olend, kellel on sellised sisetaastumisvõimed. Tuleb lihtsalt nii-öelda toita õigete toidainetega, on need siis ütleme füüsilised toitained või on need siis õiged mõtted, õiged suhtumised ja isegi ka, miks mitte, jumalik armastus kui hingetoit. Kõik algab sellest. Minu arvates pihta, et kas inimene näeb lootust ja kas ta tahab muutust. Ja neid näiteid, kes on depressioonist välja saanud, on väga palju. Kas või üks hiljutine, mille otsa ma siin sattusin, üks artikkel, see on siin tervisegeenius, on siin tervise.geenius.ee veebilehel, et üks mees nimega Kristjan Novitski. Selline pooleteist aasta tagune artikkel, kus ta siis räägib sellest, mis ta tegi ja mis seisus ta oli. Ja ongi, et väga palju näen seda, et siin on see, kuidas ta tegutses, oli päris õige. Ja ta sai ka sellest olukorrast jagu. Ja ta mõistis, et tema on see, kes saab selle muutuse teha. Tema on see, kellest see asi peab pihta hakkama. Et tema on see, kes peab võtma selle vastutuse. Näe, ta isegi ütleb, et mina ise, 100% mina ise vastutan, et ma olen kehvas olukorras. Ja mina olen ka ainus inimene, kes saab ennast piltlikult öeldes kõrvupidi välja sikutada. Et siis lugesin praegult maha selle teksti. Nii et ma panen selle linki ka meie podcasti juurde, et vähemalt YouTubes on see olemas ja Kortalis, et siis saab lugeda seda artiklit. See on kindlasti lootustandev, nii et soovitan. Ja selle koha pealt siin ongi see samane ettevõtja mõtteviis, et see vastutuse võtmine, et mina hakkan nüüd siin juhtima enda elus ja oma asju ja mina ei lase mingil depressioonil ennast võita ja valitseda ja edasi, eks ole. Vaid mina olen siin selleks, et oma elu ise siin korraldada suures plaanis ja nii-öelda disainida oma saatust, oma tulevikku, oma olevikku, oma elu, oma tegevusi, oma käitumist, oma suhtumisi ja oma iseloomu samuti. Nii et see ongi see ettevõtja suhtumine ja ettevõtlikkus, aga selleks peab toimuma see suhtumise muutuse endasse, enda ümber identifitseerimine, ehk et defineerid ennast ettevõtjaks.
ja isegi kui sul ei ole mingit registreeritud OÜ-d, see ei ole üldse nagu teema, see ei pea üldse sinna minemagi. Sul ei pea olema üldse mingisugust registreeritud ettevõtet, et olla ettevõtja. Ettevõtja on inimene, kes on aktiivne ja ettevõtlik. Ja see ongi kogu definitsioon sisuliselt. Kes otsustab, et tema nüüd hakkab tegutsema. Tema nüüd ei oota käsku, et midagi tegema hakata. Ehk et ei ole nii-öelda tegemist orjaga, kes ootab, et isand ütleb, et siis tema hakkab tegema midagi. Vaid see, et ma otsustan ise. Nii, väga hea, ma näen, et see hea asi tuleks ära teha. Tegutsen. Et see on ettevõtlikkus ja see on, kuidas ettevõtja tegutseb. Ja ma näen, et paljud inimesed, kes tegelikult sisemiselt on ettevõtjad ja on depressioonis, nad saaksid sellest depressioonist tegelikult välja, kui nad usuksid, et see muutus on võimalik. Ja kus juures minu suhtumine on see, et tegelikkuses kõik inimesed on loodud ettevõtjateks oma nii-öelda olemuselt. Et mitte keegi ei ole loodud orjaks, mitte keegi ei ole loodud lihtsalt käsutäitjaks, mitte keegi ei ole loodud lihtsalt olema nii-öelda mitte keegi. Et see lihtsalt ei ole loogiline. See on, mõtlen, võimatu isegi. Tundes loojat enne kõike ja tundes ka ise ennast piisavalt nii et, ja tundes tõde. Tõde on üks väga oluline asi, mida tuleks kindlasti igal inimesel avastada. See võtab aega loomulikult ja see on normaalne, et ärkad ja avastad järjest uusi tõdesid ka enda kohta. Ja see viib edasi. Nii et see viib ka selle suunas, et inimesed saavad depressioonist välja, sest tõde ja tõe tundmine teeb vabaks. Nii et seda ütles ka Jeesus muideks. Nii et jah. Sellised ideed minu poolt, enne kui siit lähme veel lahenduste juurde, nii et siis kommentaarid tere tulnud. Ja oleks kommenteerida nii palju, et ja need sitaadid, mis sa lugesid sealt artiklist, nõustun täielikult ja ettevõtt ja meelelaadiga samuti. Et, no, mina töötan küll suurema ettevõtte jaoks, mis vormis pole praegu oluline, aga seal ettevõttes on loodud head tingimused selleks, et ma saaksin kasutada sellist ettevõtja meelelaadi. No, mõnes ettevõttes on niimoodi, et korporatiivses ettevõttes võibolla üks tüüpilises, et seal käib lihtsalt võimuvõitlus ja sellise tingimus ei ole, et sul on mõtetu seal midagi punnitada, midagi ettevõtlikult parendada või niimoodi. Noh, nagu Vene ajal üks hea raamat oli mingist Tartu ettevõttest, mäleta, kes autor ja kus mees kirjutas ka, et kuidas ta Tartu ettevõttes üritas ratsionaliseerida ja kõigest hoolimata ta seda ikkagi tegi, aga vastu töötamine oli suur. Ja siis, kui ta leiutas mingi parema käru, et materjali tassida, siis keegi ei tahtnud algul. Ja pärast hakkasid umbes võistlema, kes selle käru saab. Et ikkagi tasub võibolla sellises ettevõttes ka, aga kui on head tingimused, siis kindlasti kasutada seda. Ütleme, tööalaselt ka sellist ettevõtja meelelaadi ja muidugi üldises mõtlemises. Et mina võtan täielikult vastutuse kõige eest. Ja noh, muidugi jumala toega. Muidu jääbki, võibki see fake it till make it, võibki fakeiks jääda. Aga jah, põhjuste juurde võiks nüüd siis tõesti liikuda. Aga ma annan praegu sõna ülejärgeks. Ma ikka jõuan selle juurde, et üks põhjustest, miks depressiooni jäädakse, on see, et kuidas inimene end defineerib. Et kui minu defineerimise keskmeks on, siis minu näiteks keha, et noh, ma ei tea, mul on käed jalad ja ma peaksin suutma või ma ei tea, ongi noh, mõni on, kes mingi õnnetuse tõttu, ma ei tea, jäänud ratastooli või midagi, et siis et kui sa defineerid ennast läbi sellise materiaalse, näiteks ma ei tea, ma ei ole enam nii, noh, minu töövõimekus, et ma ei tea, ma olin noorem, ma jõudsin kiiremini, noh, olin kõige parem või suutsin rohkem. Ja siis nüüd ma enam nii-öelda, tekivad sellised mingid mõõdikud, mis siis aja jooksul ei kesta. Eks siis nad
et see definitsioon endast on, seisab nagu äbarikel sellistel jalgadel, et mis on siis väliste mõjutuste tõttu näiteks kahtlasel baasil. Eks siis ikkagi näen seda, kui oluline on suunata pilk sellele, et mina olen hing, et mitte ma olen keha või et ma olen minu töövõime või minu käed ja jalad või ma ei tea, mingi unistus, mingi ootus endast, et või keegi teine midagi on minu kohta öelnud, et ma defineerin ennast läbi selle, mis mul on väljaspoolt keegi öelnud. Et see on nagu, see on lihtsalt, seda on lihtsalt sõnades üsna keeruline panna, kui suurt mõju see tegelikult avaldab. Näiteks raseduse järgselt naine on elanud läbi suure muutuse, väga suur energia aur läheb lapse peale, keha ei ole enam sama nagu enne, ma ei tea, mõned lisakilod, mis iganes tekib selline pettumus ja kogu fookus langebki sellele, et, et igatsed seda, mida enam nagu kogeda ei saa, et sellist nagu näiteks raseduse eelset keha või seda aega ja energiat. Ja siis, ja siis küsimus ongi, et kas see on mõistlik, kas see nagu päriselt on nagu adekvaatne hinnang olukorrale, et kas tõesti niimoodi on mõistlik edasi elada selliseid väärtushinnanguid silmas pidades. Et ma näen, et kui suunad pilk selles, et mina olen hing ja see, mis nii-öelda kõik sellele järgneb, et see on kõik muutumises ja sealt edasi saabki vaadata seda, et okei, nii saabki võtta selle vastutuse, leppida olukorraga, vaadata, mis on see parem viis, kuidas siit edasi minna. Et mingi ootused, mis ilmselgelt ei täitu või mis on nagu tõesti nagu väga keeruline saavutada, et loomulikult on näiteid, saab võrrelda teistega, et näe teine on, ma ei tea, sünnitanud 5 last ja on aktiivne ja tegus ja ma ei tea, mis, mida veel. Et see on jälle, et sellised lõksud on, kahjuks meid ei ole õpetatud või see haridussüsteem ei anna lihtsalt neid teadmisi, mis on tegelikult eluks vajalikud ja nendeni peab siis iseseisult jõudma ja ma loodan, et selle saate käigus me siis võimaldame, et sellist nagu elutervemat mõtteviisi arendada. Jaa, kahtlemata. Ja lisan veel ainult sellise asja siia juurde, et mis puudutab seda naise, ütleme seda rasedusjärgset depressiooni, et seal võib olla ka see, et ongi otsene hormonaalne füsioloogiline efekt, mis mõjutab tundeid ja meeleolu. Et nii-öelda vastu tahtmist, et siin ei ole isegi tegemist mõnikord sellega, et kuidas naine ennast näeb või ütleme defineerib, vaid just et see, et mida see aine või mingid ained, mis tema kehas on nii-öelda mõjutavad tema tundeid ja tema tasakaalu ja siukest meeleolu. Et selles mõttes see on nagu umbes, et kui sa jood kohvi, see annab sulle teatud efekti, eks ju, sa jood mingisugust muud asja, siis see annab sulle mingit muid tundeid ja nii et, et see füsioloogiline konditsioon, et selles mõistes, et lihtsalt tahsin selle siia veel ära mainida. Aga jah. Ma näen seda, et igat olukorda võib vaadelda erinevalt tasandilt. Küsimus on selles, et kas ma defineerin ennast läbi hormonaalse muutuse või et ma defineerin ennast hingena. Ja ma, jah, mul on keeruline periood. Ma olen mõjutatud sellest ja sellest ja sellest. On, enne oli olukord selline, nüüd on selline. Elasin läbi sellise trauma. Ma ei tea, oli, näiteks lähedane enam ei ole. Ei olnud rase nüüd peale sündimist, on keha teissuguses seisundis, et nagu see fookus ei tohi lihtsalt enda keskmest või sellest nagu hingest või kuidagi, et ma näen seda, et see, kuidas meil on reklaamitud, et näiteks ma ei tea, ajukeemia või mingi aine, kuidas mõjub, et ma näen seda, et see on, see on selline lõksu langemise oht on lihtsalt nii suur, igal inimesel on võimalus palju kiiremini igasugusest olukorrast väljuda, et jah, selles suhtes, kui sa lööd käega vastu lauda, et see nagu valu veel kestab ja keha parandab ennast, aga jällegi, siin on lihtsalt vaadates seda, kuidas
millised eksperimente on inimesed nagu lasnud endaga teha või et mida tähendab vaimujõud või see, see sisemine vägi, see potentsiaal, mis on inimese sees olemas, et seda lihtsalt peab nagu võimendama, seda, et inimene oleks avatud sellele, et ta temas on see jõud olemas, et igasugusest keerulisest olukorrast läbi saada, et kas või see, et mu keskkond ei ole hea, ma saan ikkagi olla see, kes seal särab ja kõigega hästi toime tuleb, et isegi kui mul öeldaks halvasti, kui mul ei ole kõige parem, ma ei tea, voodi ase või mul ei ole kõige värskem toit või asi on ideaalist kaugel, siis ikkagi see, mis sees pool toimub, see valgus, see armastus, see headus, mis on nagu sees olemas, et see ei saaks nagu takistatud sellise kontseptsiooni tõttu, mida on aga lihtne nagu tekitada või mille lõksu jääda. Ahaa, no nüüd ma saan aru, mida sa mõtled, mida sa tahtsid öelda. Okei, et põhimõtteliselt oleneb, millele sa toetud ja millele sa fookus sead, eks ole? Et kui sa võtad fookusesse lootuse, et midagi saab muutuda ja sa defineerid ennast hingena, et siis selle tagajärjel sul on ka piisavalt enese usku, et midagi võiks muutuda ja selle eesmärk on see, et sul oleks jõudu edasi minna ja muuta midagi. Ja lihtsalt kujutad ette näiteks, ma ei tea, sa oled piinamispingis ja keegi nii-öelda, ma ei tea, raiub sõrmi ühe nagu kaupa ära, et tegelikult nagu, võime jääda nagu ise endaks, sa ei pea nagu ebameeldiv, hullumeelne olukord nii edasi, aga see, mis nagu see sisemine side nagu selle hingega, et see nii-öelda, see südame hääl, nii-öelda lootus teadmine, et üks kõik, mis minuga ka ei tehtaks, vastu minu tahtmist, mis iganes, kõik ei ole nii, nagu ma oleks soovinud, et see ei ole oluline, et oluline on see, mis on nagu sees poolt ja see, et see hingepotentsiaal ja ma ei tea, elu ei saa sellega läbi, kui ma oma kehast ilma jään näiteks, et see on nagu kontseptsioon on lihtsalt nagu nii, seda on võimatu võibolla sõnades panna ja see peab nagu ise tunnetama, usaldama, et sa võid ennast defineerida sellised, nagu keegi teine veel ei ole sulle seda nii-öelda ette nagu sinu kohta öelnud, et sa ise leiad selle sellise sisemise... Sa leiad tõe enda kohta ja defineerid ennast tõele vastavalt. Jah, just. Ja, et see peab olema selline tõde, mida mitte miski, mitte keegi ei saa mõjutada, et sa leiad selle nagu selle kalju enda sees, et see on nagu miski, mille olulisus tuleb rõhutada ja mida paraku, ma ei tea, ma näen, et meie haridussüsteem uudistes telekas väga ei räägita, et iga palju on suunatud tähelepanu sellistes pealmistes kihtides, et näed, ma ei tea, kuidas lisakilost lahti saada, kuidas, ma ei tea, millist vitamiini võtta või kui palju ikkagi liikuda ja nii edasi, et nagu sellist triviaalsed asjad mingis mõttes, et nagu mis korraks võibolla leevendavad, mõne jaoks on nagu vau päästa rõngaks, aga ratastoolis inimene vaatab, et okei, ma peaks tegema 10,000 sammu, mis ta selle teadmisega peale hakkab, nagu kuidas see nagu talle mõjub, nagu täiesti, see ei ole nii universaalne ja see ei ole see lahendus, mis tegelikult võiks iga ühte nagu kõnetada ja mis olenemata tingimustes oleks alati toeks. Jaa, nüüd siin koha peal mulle nüüd meenuski see, et kui me rääkisime korra tõest, siis mida ma pidasin silmas ka tõe all, antud juhul on objektiivne tõde sinu kohta, ehk iga inimese kohta käivad objektiivsed tõed, mida ei saa inimene muuta, nagu näiteks, iga inimene on väärtuslik. Me oleme väärtuslikud looja silmis ja ta on loonud meid väärtuslike hingedena. Ja nüüd küsimus on selles, et või probleem on inimestel paljudel selles, et nad usuvad valesid. Nad usuvad teiste inimeste pakutavaid valesid, arvesse võtmata nende enda looja definitsiooni nende kohta ja nii-öelda nägemust nendest. Et siis ongi see, et inimesed usuvad valesid enda kohta ja siis nad on õnnetud, sest et näiteks vale number üks. Mind pole kellelegi vaja, ma olen väärtusetu. Et nagu täielik enese pettus. Et sama teema vaata kõik need igasugused enda sellised... enda kohta halvasti ütlemised, et mind keegi ei taha,
mind pole kellelegi vaja, ma olen väärtusetu, ma olen mõttetu, ma olen mingi, ma ei tea, abordi jäänus, mingid sellised terminid enda kohta. Mida see kõik näitab? See näitab, et inimene otsustab ja usub, et tal ei ole sisemist väärtust või välimist väärtust, mis iganes. Ja sellega mingis mõttes ütleb, et ta ei ole väärtuslik olend, mis tegelikult on vale. Ja tõe avastamine on see, et sa avastad, oot, mis asja? Ma olen tegelikult väärtuslik hing, väärtuslik olend. Aha, okei, mul on potentsiaalid, ma olen olemas põhjusega, ma olen siin maa peal põhjusega, ma saan eksisteerima edasi põhjusega, ehk elul on mõte, minu olemasolul on mõte. Aha, okei, siis see paneb asjad teise perspektiivi, nii. Ja siis mul ei tasugi nagu kõik inimesi uskuda ja võibolla mulle valetati ja võibolla vanemad valetasid mulle nii-öelda öeldes, et ma olen saamatu, paks, mõtetu, kirve nagu või mis iganes vaata. Et selles mõttes see ei defineeri sind. Ma saan aru, et on olnud raske lapsepõlv, on olnud traumasid, on olnud nii-öelda halvasti ütlemisi, on olnud nähvamisi, on olnud vägivalda, halbu sõnu ja edasi. Aga kõige selle koorma ja kuhja all on tegelikult olemas see väärtuslik hing. Lihtsalt hing, kes ei teadnud tõde enda kohta ennem. Ja nii-öelda matus nendesse võibolla asjadesse ja lasi need endale sisse ja külge nii-öelda ja kannab neid kaasas. Et nüüd küsimus on selles, et kuna selgub, et need asjad, mis kaasas sai kantud, olid valed paljuski, tuleb välja, et ahaa, nii, ma pean oma mõtteviisi ära muutma, et valed asemel tõed oppiski paigaldama, installeerima nii-öelda, update'i tegema oma operatsioonisüsteemis mingis mõttes enda sees, jah. Ja see ongi see, kust see asi põhimõtteliselt paljuski ka pihta hakkab. Ja nagu ka Anatoli ütles, et see enda defineerimine on väga oluline. Ja ka see kindlasti, et mitte ennast kaotada. Ehk et ma saan aru, et noh, on mindud raskustest läbi ja ala elu on teinud sind selliseks. Ei ole teinud elu sind selliseks, sina oled ennast ise mingis mõttes selliseks teinud oma otsustega. Väga palju on olukordi, kus inimesed on ennast lasnud ise mõjutada liialt palju teistel inimestel, arvates, et see on tõde nende kohta, aga tegelikult ei ole olnud, eks ole. Ja siis, kui hakata sellest aru saama, et aha, okei, ma olin nende kihtide all, mille all ma ei peakski olema, mingi valede kihid, siis sa leiad ennast uuesti. Ja mina näiteks isiklikult olen jälginud seda enda puhul, et ma ei kaotaks ennast. Et ma ei nii-öelda, ma saan aru, et ma võin kaotada elus mingid asju, ma võin kaotada oma välimust, mingil määral ma võin kaotada mingisuguseid esemeid, ma võin kaotada suhteid, ma võin kaotada sõpru, aga ma jälgin seda, et ma ei kaotaks ennast ja et minu fookus on ikka sellel, et ma olen endiselt väärtuslik, mul on endiselt olemas minu oskused, mul on endiselt olemas minu kogemused, minu teadmised, minu armastuse võime, minu loomingulisus, minu annid, minu arengutase, see ei ole kadunud kuskele, minu sisemine väärtus on endiselt seal, seda ei ole mult ära võetud. Ma ei saa kaotada neid asju. Ehk et kui sa näed, et minult ei saa keegi tegelikult midagi ära võtta, kui end natuke võibolla võimalusi piirata mingil kujul, eks ole, siis ei ole ka nagu seda depressiooni mõju põhimõtteliselt võimalik sulle rakendada. Sellisel määral kindlasti mitte. Ja uusi suhteid on võimalik luua, sest sul on olemas selleks potentsiaal ja võimekused ja oskused ja arengutase, kui sa oled juba kuskil jõudnud, eks ole. Ainuke asi, mis tuleb teha, on tööd endaga, endasse investeerida ja need asjad. Et see on ka see ettevõtja suhtumine, et see enese areng nii-öelda tasub ka ära ja mida paremaks ja imelisemaks ja armastavamaks inimeseks sina kujuned ja küpsed ja aitad sellele kaasa teadlikult, siis seda suurepärasemaks lähevad ka sinu võimalused, väljavaated, õnnelikule ja positiivsele elule, mida sa tegelikult sisimas hinges igatsed. Ja mina näen ka samamoodi, et see tegelikult algab siiski paljuski ka sellest, kuidas ennast defineerida. Et ongi, et kui ma defineerin, et mina olen armastus täis hing, väärtuslik olend ja sellest hakkab pihta. Ja mina ei lase ennast mõjutada sellel, teisel ja kolmandal, vaid mina defineerin, kuidas seal on vastavalt tõele. Ja kui ma tõde ei tea, siis ma lihtsalt selgitan välja. Ma tahan tegelikult siia korra lisada ka ära paar asja, mis kindlasti oleks väärtuslik, ma usun siin kohe kuulda. Ma loen ette lühidalt inimese olemasolemise põhjused või mõtted, mis aitab kaasa võibolla mõnel kuulajal aru saada, et miks ta üldse olemas on, et mis on olemasolemise mõte, et miks sa elad üldse. Ja mul on siin 6 punkti välja toodud.
selleks, et avastada, selleks, et areneda, selleks, et armastada, selleks, et luua, selleks, et nautida ja selleks, et jagada. Et need on kindlasti vähemalt minu arvates peamised olemasolemise eesmärgid inimestel ja kui juba seda arvestada ja võtta tõena, siis see annab sisemist nii-öelda sellist leeki juurde, ja, et mis aitab elus edasi liikuda, midagi muuta ja midagi tahta muuta. Ja uskuda, et muutus on võimalik ja on olemas lootust, sest et on olemas mingisugune reaalne objektiivne mõte sinu elul, mida sa võibolla vahepeal arvasid, et ei ole. Ja kõigi inimeste jaoks on olemas elu mõte. See kehtib kõigi inimeste kohta, see, mis ma just lugesin. Nii et vastused, miks ma elan, on olemas ja nüüd kellele ma elan, ongi see, et sa elad ühest küljest endale, et nii-öelda endasse lisaväärtust juurde luua ja genereerida, teha tööd oma iseloomu kallal ja edasi. Ja elada teiste jaoks, et teenida teisi armastuses vabatahtlikult ja panustada nende eludesse lisaväärtust ja mõelda, kuidas seda rohkem paremini saavutada, eks ole. Ja lisaks ka looja jaoks, et miks mitte, ka temaga koostööd teha, ühiselt rõõmustada, tema rõõmustab meie edu ja heade elamuste üle ja edasiminekute üle, et elab meile kaasa. Me saame tegelikult ka nautida seda, et me teeme tema heaks midagi, nii et ja kui me teeme teiste inimeste heaks ja enda heaks midagi, siis see läheb talle täiega korda, sest et ta näeb, et tema looming, ehk siis meie, on õnnestunud edukalt. Nii et jah, tema lapsed on talle tähtsad, ehk siis meie. Ja, õiged mõtted kõik. Et siin on nüüd lahendusi juba vaikselt tuleb. Juba kuhjub, jah. Ja panustaks omalt poolt ka siis. Et noh, kui keegi nüüd kuulab, et kes on seal august praegu ja kellel ei ole energiat võibolla tubagi koristada, eks ole, või voodist välja ronida, siis räägiks veidi füsioloogilise poole poolt siis, et mida konkreetselt saaks inimene ette võtta vastavalt minu kogemusele. Noh, siin ütleme viimased ligi üle viie aasta olen siis praktiseerinud, nagu ma varemgi olen maininud, limavaba toidu tervenemissüsteemi, mis tähendab ütleme sellise mitte kuidagi menüüdega, aga lihtsalt järgjärgulist vastavalt tundele ütleme menüüde lihtsustamist, et inimese sellise loomuliku toidu poole, mis on siis põhiliselt puuviljad, võibolla ka aedviljad, kurk, tomat, sellised lehtsalatid, mis kõlab muidugi tavalisel inimesel igavalt, aga ma olen seda selgitanud, miks selle asja on mõttekas. Ja mis ma olen nüüd selle toitumise lihtsustamise tõttu avastanud, on see, et ütleme selle füsioloogilist depressiooni ma saan omal iga hetk nagu välja kutsuda, kui ma paari päeva jooksul söön rasvarikast toitu. No rasvarikas minu puhul tähendab avokaadosid, pähkleid, turian, mingid sellised kookos. Kui neid ütleme, enda kohta liiga palju paari päeva jooksul süüa, siis tekib selline füsioloogiline depressioon. Sa tead, et muud põhjus siin ei ole. Seda on, noh, ma olen korranud seda kordi ja kordi, et üks väga lihtne asja on jah see, et rasvane toit võib mõjutada ka siin selliselt. Ja noh, eelkõige on muidugi loomne toit, mis on väga rasvane. Kuigi sul võib olla tai liha nii-öelda, siis see rasva sisaldus on seal ikkagi väga suur, kuigi see ei ole tajutav võibolla otseselt. Ja lisaks siis valgud seal muidugi, seda ma olen ka selgitanud, mis keha hävitavad ja soodustavad seda olukorra tekkimist. Et väga lihtne on jah, et lihtsalt oma toitumist järjest aastate jooksul hakata limavamavaks muutma
ja jälgida, kuidas see sinu kehale mõjub ja siis tekib ka piisavalt energiat, et funksioneerida vähemalt ja võib-olla isegi midagi väga tõsiselt paremuse poole muuta. Ja see asi ka, et me räägime siin palju palvest. Oota, kui sa oled depressioonis, siis sinu palve ei kipu mõjuma, sest et sul ei ole seda intensiivsust, sul ei ole seda tõelist soovi midagi muuta, sul ei ole energiat lihtsalt soovi väljendamiseks. On palju inimesi, kes jäävad palvele lootma ja midagi muud ei muuda. Ütleme sellistes olukordades. Et tuleks jah tegeleda, ütleme selle ettevõtja meelelaadiga, katsetada toiduga, seda lihtsustada, et kehal oleks kergem ja keha saaks terveneda, keha terveneb ise. Looja on loonud selle ise tervenemaks. Aga ta ei saa korraga, ütleme, nii-öelda seedida ja terveneda. Sul on vaja kehale anda võimalus. Ja kui sa lähed limatoidu pealt, lähed kohe paastu peale, see ei ole see, et esialgu tundub hea, aga mingi aja pärast muutub see kurnavaks, sest keha on sul mürke täis, et lihtsam on mõistlik on seda ratsionaalselt ja aastate jooksul samm-sammult lasta kehal terveneda selle asemel, et minna väga järsult. Järske samme võtta, et inimesel tihti tuleb see vaimustus peale ja eks ma isegi tegin selle vea algul, et hüppasin kohe puuvilju sööma ja toortoitu esialgu ja siis puuvilju mitu kuud ja siis avastasin, et nii see asi ei käi, et lapsest peale siis arutatud limasõltuvus on liiga suur, limatoidu sõltuvus. Et sa pead ikkagi sammu-sammult selle asjaga tegelema. Muidugi jumalaviga on kõik võimalik, aga samas ma ei ole näinud nagu tõendust, et inimesed, kes jumalaviga tervenevad, et nende soolestik puhastub näiteks või nende koed puhastuvad kõik mürkides, sest need inimesed suravad ka sama vanalt kui teisedki. Vannaks sõna edasi. Vaata, Reimo, mainisid seda söömise poolt, eks ole, ja kuidas need ained, eks ole, mõjutavad, mis sa kehasse panid. Mul meenus sellega, et kui ma ise kunagi nooremana, kui ma veel kaius elasin, siis see väikses alevikus, et siis eks seal oli ka, ütleme, sellist noorte elu, ööelu, igast möllu, eks ole, ja sai ikkagi alkoholi ka tarvitud päris korralikult ja ma mäletan, et olen olnud ka seda võibolla ei saaks nimetada depressiooniks ilmselt mitte, aga pohmakas. Et see on selline olek pärast korralikku joomingut, kus tunned, et ei taha midagi teha, jaksa midagi teha, ei viitsi, pole eriti isu mõtet kehv olemata. Et jällegi, puht füsioloogiline tulemus, et sõltuvalt sellest, mida ma kehasse panin. Et tuleks tegelikult teha ilmselt oma menüüle vaadata, et see on kindlasti üks olulisemad asju, ma usun, mis võiks siin abiks olla. Et kui kuskilt tahta mingis mõttes alustada, et siis jah, et kui tahta keha konditsiooni muuta, et siis toitumine ja joomine võiks üle vaadata, et selle koha pealt. Ja kui mingid suitsud asjad, eks ole, et siis võibolla see ka, et siis ma olen kuulnud, et ka depressiooni on nendel, kes kanepid teevad ja need asjad, siis ei mõju ilmselt hästi, jah. Joomise kohta oleks mul ka jagada. Ma ei ole, ütleme, ligi 10 aastat pole nagu alkoholi vastu mingit huvi nagu tunnud, et õludki joonud enam. Aga ma ei ole kunagi olnud suur jooja. Alkoholi jooja, aga siin 90-ndatel ennem, kui ma varem mainisin, kolisin ühest linnast teise. Ennem seda sai ikkagi teises esimeses linnas siis ka elasin ühikas. Seal sai ka alkoholi tarvitud kambaga ja seal oli siis esimene viimane kord elus, kus oli, võibolla ma olen jaganud, võibolla ei ole, ka siin podcastis, et esimene viimane kord, kui ma jõin ennast nii-öelda mälukasse. Ja nüüd tagasi vaadates ja kogu see vaimumaailma infot arvesse võttes, milleni
me oleme siin oma saadetega jõudnud ja millega me oleme tutvunud. Seda arvesse võttes tundub mulle, et selle mäluka ajal olin ma ütleme, nii ligipääsetav halbadele vaimumaailma ja mõjudele. Ja tagasi vaadates peale seda nagu läks see vaimne elu läks halvemaks, nagu ma mainisin, see depressioon seal teise linna minnes. Ja. Et see alkoholi üks mõju on füsioloogiline ja teine on see ka, et see, ta võib siin tavada mingist punktist alates ütleme selle vaimumaailma mõjudele samuti. Jah, ebasoovitud mõjudele. Ja, no, ja keha oli mul muidugi väga halvas olukorras, kui ma teaduse kaotasin, eks ole. Sest ma teised rääkisid, ma tegutsesin edasi, aga ma ei mäleta mitte midagi, kes mind siis seal juhtis või kes minu kehaga siis tegutses. Aga. See jääb saladuseks ja seal kõik õige, mis sa rääkisid. Aga jah, ma siin teeks väikse loetelu ka, et mis võiks siis ütleme, olla reaalsed lahendused, et mis tänapäeval on olemas ja mingis mõttes on olnud tõhusad ja siin on erinevad asjad, siis ma lihtsalt mainin need ära, et lihtsalt anda ideid, et kust võiks alustada või mis variantid võiks olemas olla. No näiteks alustuseks vaadata ongi endasse kõigepealt ja otsid üles see sisemine valgus ja see päris ise ennas just. See ühesõnaga töö ise endaga, eks ole selles mõistes, jah. Ja oma suhtumiste ja mõtteviisidega, et vaata üle. Ja näiteks on sellised võimalused, et kindlasti mitte jääda üksi. Et kindlasti siis vaadata, et kas on kuskil veel kellega jagada seda asja ja äkki koos edasi liikuda. No näiteks on tänapäeval olemas ka sellised inimesed nagu kogemusnõustajad. Ütleme siis inimesed, kes on võtnud kogemusnõustaja rolli, ja kes on siis varem olnud näiteks depressioonis ja on sellest ise paranenud või paranemas ja siis nendega näiteks suhelda, et nad pakuvad ütleme sellist teenust, kus nendega saab rääkida, saab kenasti samastuda, on kindlasti suurt üksteise mõistmist ja sellist toetust ja toetavat sellist hoiakut ja see on kindlasti väga tervendav, ma usun. Tunned, et keegi mõistab ja need edasi, sest et need, kes on samast asjast läbi läinud, ütleme samast august, siis nad mõjuvad nii-öelda siis teise mõjuga. Ja. Ja näiteks ka on olemas psühhoteraapiat näiteks, kus siis ei anta lihtsalt tablette, vaid tegeletakse ka probleemiga. Ehk siis nõustatavad, et kes läheb sinna näiteks kohale psühhoteraapiasse, siis suunatakse ise mõtlema lahendustele. Ehk et küsitakse suunavaid küsimusi, tegeletakse seal, ütleme, mõtlemise, tunnete, mälu ja kujutlustega ja need asi. Ja lisaks ka siis seal ilmselt midagi mainitakse selle kohta, et näiteks sündmustel, mis elus on toimunud, ei ole siis oma ette sellist tähendust, vaid see kujuneb selle käigus, kuidas inimene neid sündmusi enda jaoks tõlgendab. Ehk siis kui asju tõlgendada kogu aeg ja pidevalt enda jaoks negatiivselt, siis no, sellest tulevad ka negatiivsed emotsioonid, eks ole, negatiivsed tagajärjed. Ja see kuhjab selle depressiooni juurde, mida tegelikult vaja ei ole, eks. Et siis ongi see, et tuleb ära tunda need endas toimuvad mõtteprotsessid ja siin on jälle see ettevõtja pool, et sa tegeled sellega, eks. Sest et see tasub ennast ära endaga, ütleme, tegelemine. Ja ära ja üksinda ja võtta midagi ette, leia keegi, kellega suhelda, keegi, kes võiks aidata. Ja lisaks loomulikult jälle ettevõtlikus, hoia ennast tegevuses, vaata, mis head muusikat on. Ja unerežiim loomulikult, et õhtul magama minna samal ajal, ütleme 10 paiku, siis aju hakkab tootma melatoniini ja edasi. Ja tegeleda kindlasti enne uinumist millegi lõõgastavaga. Panedki mingi rahuliku muusika näiteks mängima, võibolla küünlad, teed omale siukse mõnus olemise. Siis veel see tegevuste mõttes, et huviringid, jalutamised, pane endale mingisugused eesmärgid, kas või üks lihtne eesmärk või kaks lihtsat eesmärki, mida sa tunned, et sa suudad ära teha ja tee see ära. Ja siis mõtle, et oh, väga aja näe, ma suutsin ära teha selle. Et nii-öelda premeeri ennast. Ja, ja tegutse isegi siis, kui see tundub täiesti mõttetu, eriti mis puudutab jalutamist, mis puudutab ütleme sellist füüsilist liigutamist, eks ole. Ja mis võib juhtuda on see, et ühel hetkel aju tuleb kaasa lihtsalt.
et ohoh, vau, et midagi hakkas muutuma, et see, et enam ei olegi nagu nii kehv olek, et tegin küll tuimalt ja läksin tuimalt jalutama ja ma ei tea, mingi 2 kilomeetrit, aga näed, midagi muutus selle käigus, et mida ma ei osanud oodatagi, eks ole. Et ole valmis headeks ootamatusteks. Nii, siis üks dokumentaal, mille ma ära vaatasin iljuti, ma olen tegelikult seda mitu korda vaadanud, on Vitamin Movie, kus siis räägitakse vitamiinidest ja nende mõjudest ja näiteks üks inimene, üks noor neiu seal, kes oli pikalt olnud depressioonis, midagi teha ei tahtnud, kodus lihtsalt nii-öelda oli oma ette nurgas ja hoidis inimestest eemale. Minu mõelest pärast seda, kui ta hakkas äkki D-vitamiini ja vist oli ka B-vitamiini võtma seal suurematas kogustes, siis mingi hetk juba toimusid muutused, hakkas toimetama seal, vesi nõusid ja nii-öelda muutus ettevõtlikuks. Et seda oli päris huvitav näha ja ma vaatan, kas ma saan selle Vitamin Movie linki ka siia kuskile panna, siis see ka hea vaatamine. Võibolla ongi hea õhtuks selline hea vaatamine, et see Vitamin Movie näiteks, et kui midagi muud teha pole. Nii, siis mis veel võiks olla põhjuseks, nagu ma mainisin, parasiidid, nii et tasub uurida parasiitide kohta infot ja ka näiteks see, mis on see Hulda, doktor Hulda raamat, mis räägib parasiitidest, seal ta kirjutab ka sellest, et depressiooni taga võivad olla parasiidid, nii et tasub uurida ka siis parasiidi kuure näiteks variantina ja lisaks ka paastumine, et lasedki kehal puhastuda üle liiksest ja nii et uuri paastu kohta ka, loomulikult selle jaoks on kõrraldi protokollid ja ära üle pinguta, eks ole, et teha loomulikult ettevaatlikult ja mõistlikult. Kindlasti alku ära jätta ja kogemusnõustajat juba mainisin ja siis on ka ütleme selline veebileht nagu peaasi.ee, mida mul siin üks hea lähedane soovitas, et seal on palju head infot, mida lugeda. Ja siis, mis mina isiklikult veel soovitan, on Randy Gage raamat, Randy Gage on üks mees, Gage on ta perekonna nimi, ta on raamat, et miks sa oled vaene, haige ja õnnetu või kuidas see pealkirja oli, et ja kuidas saada terveks, õnnelikuks ja rikkaks või midagi sellist. Ühesõnaga ma panen selle linki ka väga hea lugemine, soovitan, see on just see, mis puudutab sellist ohvrimeelsusest välja tulemist ja sellest arusaamist ja ettevõtlikust, et väga äratav, hea raamat, eesti keeles olemas ka täiesti. Loomulikult soovitan ka neid Jeesuse ja teiste kirju, mis on siis läbi James Patchetti käe ja paljude teiste kaudu siis nii-öelda tulnud kirju vaimumaailmast, et mis on siis väga positiivse mõjuga ja väga hea infoga ja annavad palju paremat arusaamist elust kui tervikust ja sellest, mis vaimumaailmas meid ees ootab, millele elus tähelepanu seada rohkem, mis on tähtis, kuidas ennast aidata, mida see Jumala armastus sul annab ja nii edas, eks ole. Ka väga hea asi, nii et võin linki panna siia juurde. Ja siis teistele, kes ja siis ka see, et defineeri ennast ettevõtjaks. See, sellest saab palju alguse. Aga ja lähedastele soovitan nendele, kes püüavad aidata neid, kes on augus. Siis soovitus on see, et kuulake oma lähedast. Kuulake, mis ta räägib. Vahel räägib sama asja mitu korda, aga see on sellel augus olevale inimesele tihti peale vajalik. Ta tahab tunda, et teda kuulatakse, ta saab ennast välja rääkida ja ärge kiirustage nõuandmisega, kui te pole seda palunud. Ja kindlasti hoiduge ka toksilisest positiivsusest. Ehk et sellised kommentaarid nagu, aga sa pole ju ratastoolis või midagi sellikest vaata. Sul on käed jalad küljes ja just get over it ja et siuke, et nagu just kui kõlab nagu positiivselt, et näe, et ma püüin näidata, et kõik on ju tegelikult hästi, aga tegelikult see mõjub halvasti. See mõjub niimoodi, et teda ei mõistata, ei kuulata, temaga ei arvestata, et tumbes, et see sama see peavalu näide, et mul oli ka kunagi peavalu. Et see ei ole väga empaatiline, vaid see opiski on see, et mis vähendab augus oleva inimese positiivseid tundeid, paneb teda tundma, et teda ei kuulatud, teda ei taheta mõista, armastust pole. Ja tema murret ala hinnatakse. Ehk et see on nagu see. Nii et soovitus veel, et olla kannatlik oma lähedasega ja loomulikult ka teatud väljendusi ütleme sealt, mis sealt august võib tulla, et siis ei tasu alati võtta isiklikult. Et kui sealt tuleb mingit solvangut või midagi, et lihtsalt. Ja aktsepteerige ka seda, et kui
inimene tahab olla oma ette ja kindlasti sisendage lootust, et ta läheb paremaks, sest tegelikult see on võimalik. See on võimalik ja isegi kui see füüsiline keha takistab paljuski, siis pikk perspektiiv, igaviku perspektiiv on siiski ka asi, mille peale tuleb mõelda, sest et seda ei saa keegi vältida ja see jälle paneb asjad teise perspektiivi, et siis lõppkokkuvõttes ikkagi tasub endasse investeerida, tasub tegeleda endaga oma konditsiooniga, midagi eluga ette võtta ja nii ta läheb. Suur tänu, palju häid mõtteid. Kogemusnõustajal lisaks mainin ära, et märkasin, endal isiklikku kogemust ei ole, aga näiteks Tartu Ülikooli kliinikum pakub hingehoidliku tuge, et on hingehoid, et saab siis lihtsalt ongi, noh, kui saan aru, et näiteks ongi siin psühholoogide, psühhiaatrite juurde on võibolla pikad järjekorrad, et siis et ikkagi leida neid inimesi, kellega saab rahulikult rääkida, et kui näiteks tutvusringkonnas ja kõigil on kiire või keegi ei, just kui ei mõista, et ikkagi leida see inimlik kontakt, kellega saab mõtteid jagada, saab nagu ennast tühaks rääkida, et see annab nagu selle võimaluse, et tekib parem aru saam sellest, et mis olukorras viibitakse ja siis sealt juba saab paremaid samme teha minu meelest. Et see on selline märksõna siia juurde ja siis kui konditsioon vähegi võimaldab, siis mõtliske seda selle üle, et mis on see eesmärk, kaugem eesmärk, kõrgem eesmärk, mis siis ükskõik, mis ka ei toimuks, et mis alati jääks kehtima, et mille jaoks ma eksisteerin, ma eksisteerin selleks, et areneda ideaalseks armastavaks inimeseks, et jah, ma hetkel ei ole ideaalne, jah, ma igas olukorras väsinuna, et siis võibolla mingi pahandamine nii edasi tuleb, aga see, et ma praegult näen, et ma ei ole hetkel see, kes ma tahaksin olla, et see ei tähenda, et see peaks niimoodi jääma, vaid et on võimalus alati siis edasi liikuda, alustadagi võibolla lihtsamatest asjadest, väiksematest asjadest, et näiteks sama, et kui lähed poodi, et mille poole nagu käsi liigub, et kas ma ei tea võtta see krõpsupakk, et mille jaoks sul nagu on seda vaja, et kas see on tõesti kõige parem, et midagi sellist kas või. Et, ja kõik need väiksed asjad lihtsalt sumeeruvad kokku ja... Jah, et see on ka üleminekuline, et kas võtta see krõpsupakk või siis teha ise kodus, ütleme... mingist kartulikrõpsu asemel maguskartulikrõpsu ahjus ja panna sinna vähem soola ja vähem õli kui üldse. Et, no, kui sul on tõeline isu selle krõpsu vastu, siis sa saad selle asendada leebemate asjade vastu, mis ei mõju sulle nii halvasti ka. Ja no, see on toon sellise ütleme, perspektiiviga sisse. Sellest on ka abi, sest sõltuvus on tihti suur, et jah, sul on, sa tunned, et sul on vaja seda krõpsupakki, muidu tundub elu mõtetud. Aga võibolla on ka lahendus, kui sa saad oma krõpsut ja saad oma rahulduse kätte. Aga lihtsalt vähem keha koormaval mõjul, milles sa aja jooksul suurdad vabaneda. Aga jah, Arto mainis siin vitamiine ja parasiite. No ma jätaks lihtsalt siia video alla siis mõned raamatud, kus selgitatakse füsioloogiat sellisel viisil ja pakutakse sellised lahendusi, kus sa saad isegi ilma raha vitamiinide ja parasiidi kuuride peale kulutamata lihtsalt lihtsamate põhiliselt toitamise meetoditega. Ütleme keha olukorda parandada. Mitte, et ütleme mõni vitamiin või muu stimulant ei aitaks ajutiselt nii-öelda oma töövõime tegutsemisvõime tagasi saada, eks ole. Ma seda ei eita. Ma kasutan ise ka mingit sellised nippe nagu aegajalt. No, mitte küll vitamiinide näol, aga näiteks soola näol. See korraks ergutab. Et kui on sellist asja tunned, et on vaja, siis on võimalus.
Ja mainisin ennem ühte raamatut Tartu tehase elus ja siis selle nimi on kui kedagi huvitav Almeta, mälestused Nõukogude Eesti tehase elust, autor on Kalev Jaik. Minu poolt vast siis kõik tänaseks. Ja suur tänu kuulamast ja suur tänu Arto Reimo, väga palju häid mõtteid ja selline hea tunne on. Et sai palju olulist väljendatud ja ma loodan, et see info jõuab siis kõigile, kellele see on toeks. Ja absoluutselt ja ma loodan, et kuulajad saavad siit palju kasu ja ka jagavad seda saadet edasi. Nii et kui sa kuulasid selle saate ära, sa said siit väärtust, lootust, julgustust, kindlasti jaga seda edasi sotsiaalmeedias ja... Nii et siis see võiks olla abiks veel järgnevatele ka, et siis omakorda võiks selle edasi jagada, nii et siis aitame ühes koos, nii et mis siin ikka, see ongi nagu see point siin praegult selle saatega. Ja tänud kuulemast ka minu poolt ning tänud saates osalemast Reimo ja Anatoli, et siis ilmselt kohtume juba järgmises saates. Tänan kuulemast, järgmise korrani. Tõike jääd.